Мича ме-тӧ? А коді тайӧ? Сэтчӧ савны, эг со сӧнмыд. Муса нылыс. Муса нылыс. Меным срайдас козьналіс мевдӧ нюм, мыла вылас да зарни сьӧлӧм. Зарни сьӧлӧм. Мусӧ срайда Яв князьлы. Яв князьлы? А коді сійӧ? Джеджым бабмылӧн бур вывтас. А тэ ачыд аддзылін Райдасӧ? Аддзылі, и тэ аддзылан. Синтӧ кут да узьны вота. Ӧтмӧ локтас мича му. Юркарса мича коми нывъяс! Эльвира Филиппова, Иван Алексеевич Куратов нима Сыктывкарса гуманитарно-педагогическӧй колледж. Марина Тимушева, Коми Республикаса государственнӧй служба да управление академия. Злата Шишкина, Тима Вень нима Коми Республикаса культура колледж. Анастасия Артемьева, Коми национальная гимназия. Видза оланныд, дона гӧсьтъяс! Ставлы чулӧм! Со и пора на ставӧн ӧтлаынӧсь! Талун нёльӧдысь кутам бӧрйыны юркарысь медся мича, медся авъя, пӧль-пӧчлысь олансян кужӧмӧн видзысь коми нывкаӧс, коді кык во чӧж кутас новлыны Сыктывкарса мича Райда ним. Ставныдлы чолӧмалам Сыктывкарын.